Patumi Habai Ingti mate Chinthong constituency kaparlo hem konglong kachingkoi ahir ingtangra. Tovar kanglit kangther ajok hem konglong kacheparlap ahir kangtang rat atum keduk kesung kephonang. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kaningje alam arjupon sinang. Kachinghon nai ning kachethenei. Sarsing Bongrung amen pen abarim MAC EM laso amen pen neli Habai Ingti to Arlong Langdo kilometer sirkep lapen ke Hundihum to Rongjangphong kilometer phlikep ra pho, kilometer phlikep ra achitim. Kilometer phli ra achitim. La pangrumpet pen Hithiru angbong pen black topping akam, poka rasta akam keklem ponji aphan neli non pachi kandak kono don. Lapen laso tovar, laso tovar chiklo jonni angbong. Chiklo jonni, chiklo jon ke neli pupe. Chiklo jonni angbong. January, February, March. March chiklo ke tangvek nangpo, lasi barikha vangve ave ko ke nangtum laso tovar ke poka rasta damlong nangpo. A contractor aphan kapadikdam dunde aphan tangka poisa kehang ta pen kam bon chekchedetji aphan, patikup kedetji aphan nangtum langdun ik nangpo. Lasi a contractor amen ke Anupom Tokbi, Dokmoka asor, lasi alangli kam pangchengpo. Dak don manglitum penan keklem nangji akam dolang. CEM Doctor Tuliram Ronghang Chinthong ahavar kevang ahut lamchak chipi tekang alam lahai helo. Lahai kesung kephodet atum aphan nanglitum ingjinso sema. Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang nangli lamchak chipaplengpo ma? Chinthong arat atum non pu anta me kacheleng atovar pen akesung jok un-elang.